Las personas que roncan o que duermen con la boca abierta, mientras duermen, tienen 3 veces más probabilidad de desarrollar diabetes tipo 2, diabetes insulino resistente. Nosotros fuimos creados para respirar por la nariz, por eso tenemos 2 fosas nasales. La boca fue diseñada para masticar. Esa combinación tan peligrosa entre apnea del sueño y diabetes está preparando el camino para un infarto. El canal Soy Sano, Soy Vida les da una calurosa bienvenida y con el anhelo de que hoy aprendamos otros tips muy importantes de cómo encontrar el camino del bienestar y la longevidad. Hoy vamos a hablar de la importancia de tener un sueño renovador, un sueño reparador, un sueño que nos garantice que al otro día estemos con ganas de comernos al mundo. Padre, gracias una vez más, te invitamos en esta hora. Vamos a estudiar de la importancia de tener un buen patrón del sueño, una buena higiene del sueño para poder estar bien. Acompáñanos en el nombre de Jesús. Amén. La ciencia médica ha venido haciendo mucha énfasis de que uno de los grandes disparadores causantes de la enfermedad crónico-degenerativa es la apnea del sueño, como hablábamos en el anterior apartado. Y cómo roncar, que nos parece como a algunas personas les parece normal, roncar nos puede llevar a una diabetes tipo 2. Miremos lo que dice los Salmos, el libro de los Salmos, el Salmo 4 y versículo 8 dice: cuando me acuesto, me duermo enseguida, porque solo tú, mi Dios, me das tranquilidad. Uno de los grandes problemas que tiene la gente que me dice es que ellos no se pueden acostar temprano. Hemos venido hablando de un ideal grandísimo y es que hagamos el hábito de acostarnos temprano, que a las 8 de la noche ya pudiéramos estar durmiendo para que después de las 9 de la noche que comienzan a activarse todos esos mecanismos de limpieza, de detoxicación, de desinflamación, se puedan dar. Y aquí dice muy claro David en el Salmo 4, versículo 8, dice: cuando me acuesto, me duermo enseguida, porque solo tú, mi Dios, me das tranquilidad. Rogamos que ustedes puedan lograr entender la gran necesidad de acostarnos temprano. Hace 30, 40 años, cuando estas ciudades eran tranquilas, no había tanto estrés, donde el transporte no era tan complicado, las distancias, las familias estaban ya a las 8 de la noche acostadas. En el campo la mayoría de la gente ya a las 7 está durmiendo, pero al menos usted haga el esfuerzo de estarse acostando a las 8 para que a las 9 al menos esté tan profundo que todos los mecanismos se puedan activar para que su cuerpo se limpie, se depure, se descongestione, se desinflame y usted pues siga en esa ruta de la salubridad. Es muy importante que nosotros podamos ser responsables, ser conscientes. Una persona que ronca, una persona que duerme con la boca abierta, es una persona que posiblemente esté generando el caldo de cultivo para que se forme una diabetes. Hay 537 millones de personas adultas entre los 20 y los 79 años que viven con diabetes. Este estudio
Este estudio, la Federación de Diabetes de los Estados Unidos en el 2021 hizo este estudio. 537 millones de personas entre los 20 y los 79 años viven con diabetes. Es decir, la padece 1 de cada 10 personas en el mundo. Es una estadística muy alta. ¿Y saben cuál es la causa fundamental? La primera causa fundamental es roncar y dormir con la boca abierta. La segunda causa, la vida sedentaria. La tercera causa, la resistencia a la insulina. La cuarta causa, cuando estamos permanentemente inflamados. Otra causa más, la vida sedentaria. Eso lo vamos a ir abordando poco a poco. Pero mire que es asombroso. 1 de cada 10 personas en el mundo está padeciendo de diabetes tipo 2. En el 2021 habían registrado 537 millones de personas entre los 20 y los 79. Más de 1.2 millones de niños y adolescentes tienen diabetes tipo 1, es decir, diabetes mellitus o diabetes insulinodependiente. Se acuestan tarde, comen mucha chatarra, no hacen ejercicio, duermen con la boca abierta, roncan. La diabetes ha sido la responsable de 6.7 millones de muertes en el 2021. Y el mismo estudio dice que para el 2045 se prevé que el número total de personas con diabetes aumente en un 11.3% y posiblemente para el 2045 el 12.2% aumente. O sea, la incidencia de la diabetes va a ser terrible, y especialmente en las zonas urbanas como Bogotá. Bogotá tiene muchos diabéticos. Gran parte del dinero que es enviado a la salud se está gastando en diabéticos, se está gastando en hipertensos. Son las enfermedades que se están comiendo el presupuesto de la salud en nuestro país. Las personas que roncan o que duermen con la boca abierta, mientras duermen, tienen 3 veces más probabilidad de desarrollar diabetes tipo 2, diabetes insulino resistente, que los que no duermen con la boca y los no roncadores. De hecho, todos los trastornos respiratorios del sueño que engloban el síndrome de resistencia de vía aérea severa, la apnea del sueño y los ronquidos están relacionados con dormir con la boca abierta y roncar. Solución sencilla: me coloco el micropor antes de acostarme. Como decíamos en el anterior apartado, que tengo pólipos nasales, que tengo hipertrofia de cornetes, que tengo hipertrofia de adenoides, que tengo el tabique torcido. Pues visite el otorrino. Son problemas que tienen solución fácil, práctica. Son tratamientos de media hora, si mucho 1 hora, que ni siquiera lo van a incapacitar de ninguna manera. Así lo asegura la revista científica que más habla de de esta problemática, Leslie Britt, donde se explica que esta relación entre las enfermedades se debe a que estas personas tienen pausas en su respiración mientras duermen debido a la relajación de la musculatura que estrecha las vías respiratorias y dificulta así la entrada de oxígeno a los pulmones, al cerebro, y con ello pues se interrumpa la cadena metabólica de la glucosa. No le estoy dando oxígeno al cerebro por estar durmiendo con la boca abierta, por estar roncando. El cerebro activa unos receptores, le manda a decir al hígado que por favor mande más glucosa.
esa glucosa empieza a circular en sangre y se empieza a elevar, porque recuerden algo muy importante que hemos visto en nuestros talleres, y es que tan pronto va cayendo la tarde, tan pronto se va oscureciendo, en los ojos tenemos unos receptores que le dicen al cerebro que como ya está llegando la noche, entonces active la melatonina. Una vez el cerebro activa la ruta metabólica de la melatonina y ella se empieza a segregar, bioquímicamente ella le dice a la hormona que maneja los niveles de glucosa, a la insulina, le dice que se vaya a descansar. Y la insulina en ese momento bloquea su trabajo. Le dice al cortisol que ya deje de trabajar, que ella ahorita va a tomar control del cuerpo, porque el cuerpo necesita recuperarse, el cuerpo necesita descongestionarse, el cuerpo necesita desinflamarse, y entonces empieza el cerebro a demandar mayor volumen de glucosa. ¿Por qué? Porque no le está llegando oxígeno. ¿Por qué? Porque se está dificultando la entrada de oxígeno, tanto al cerebro como al pulmón. Entonces toda esa cascada se altera y va a generar la probabilidad de una diabetes. En un dato poco conocido, pero las personas que padecen apnea del sueño, la ciencia viene diciendo que corren un riesgo enorme de sufrir esta diabetes tipo 2 que hemos venido insistiendo. Este hecho se hace más comprensible si tenemos en cuenta que las frecuentes interrupciones de la respiración mientras dormimos y esos despertares violentos que provocan y que someten al cerebro y al cuerpo a un estrés fuerte, entonces estas personas durante la noche hacen que se active, que no debería ser así, el cortisol, la adrenalina. Y estas hormonas aumentan la presión arterial durante el sueño, liberan grandes reservas de azúcar almacenada en el hígado y entonces se genera una diabetes. Asimismo y al mismo tiempo, entonces, esas despertadas súbitas agresivas, esa ausencia de oxígeno en el cerebro y en el pulmón, entonces hace que el estrés inhiba la insulina generada por el organismo. Todos estos fenómenos nocturnos, entonces, una vez más, hace que la presión arterial se eleve, el exceso de azúcar se eleve, por eso mantenemos la boca reseca. Porque como respiramos con la boca abierta, entonces el aire solamente está haciendo una vía respiratoria bucal. El aire ingresa, se regresa y ese continuo pues genera es decir, que el cerebro está desprovisto de oxígeno. En cambio, cuando tenemos la boca cerrada, inhalamos, sostenemos, exhalamos, inhalamos, sostenemos, exhalamos, pues no va a haber apnea del sueño, por ende no va a haber diabetes. Se genera una resistencia a la insulina porque no hay presencia de oxígeno. Cuando ya el paciente ya padece la diabetes tipo 2, porque hay una apnea obstructiva del sueño, es decir, entonces se empieza a presentar como una necesidad de un combustible adicional, ya que una vez más, cada que roncamos, entonces, y esas interrupciones frecuentes de la respiración, pues van a agravar la enfermedad. La mayoría de los pacientes con apnea del sueño, la mayoría de los pacientes que roncan, en la mañana los niveles de azúcar están altos. Y por eso es importantísimo, si usted tiene el hábito de roncar, si usted tiene el hábito de dormir con la boca abierta, en la mañana, tan pronto se levante, trate de monitorear su glucosa.
Si usted tiene sus niveles de azúcar en la sangre alto, si la glucosa está elevada, no desayune. Vaya y haga al menos media hora de ejercicios, ojalá de pesas, porque las pesas hacen que el músculo se rompa y entonces toda esa glucosa que hay acumulada allí, el cuerpo la puede utilizar como combustible para generar ese trabajo que usted está haciendo, generar el movimiento. Una vez más, aquellas personas que tienen el hábito de roncar, de dormir con la boca abierta, tan pronto se levanten, midan la glucosa. Generalmente está alta. Si está alta, no desayuna, porque si usted desayuna teniendo la glucosa alta, ella durante todo el día va a seguir alta y se va a seguir elevando. Se va a seguir elevando. Tan pronto me levanto, monitoreo mi glucosa, si está alta, no desayuno, me tomo mi vaso de agua de 12 onzas, le echo la pizca de sal marina, el limón y me voy a hacer mínimo media hora de ejercicio, ideal de pesas. Entonces toda esa glucosa que está en el músculo acumulada, el cuerpo la va a quemar, va a generar energía inmediata con ella para yo poder responder ante el esfuerzo físico, ante el ejercicio. Como resultado, terminé el ejercicio, me doy un baño frío, mido nuevamente la glucosa, ya está bajita, está en 80, ahora sí puedo desayunar. Un desayuno bien generoso, bien equilibrado, bien integral, de tal manera que durante el día no esté picando, sino esperar hasta la hora del almuerzo. Más adelante vamos a ver la importancia del ayuno intermitente en la restauración de las enfermedades crónico-degenerativas como la diabetes. Llámese diabetes tipo 1 o diabetes tipo 2. Dormir con la boca abierta, factor de riesgo número 1 para la diabetes. Roncar, factor de riesgo número 1 para la diabetes. Solución, micropor. Micropor para garantizar de que haya una hiperventilación, fosa nasal, vía respiratoria aérea y no vía bucal. Nosotros fuimos creados para respirar por la nariz, por eso tenemos 2 fosas nasales. La boca fue diseñada para masticar, para deglutir, para comer, para hablar, para cantar, para interactuar, no para respirar. Mire sus mascotas, mire su gato, no respira por la boca. Mire su perro, no respira por la boca. Si su perro está haciendo el hábito de dormir con la boca abierta, es porque le está copiando a usted. Porque los animales también aprenden nuestros malos hábitos. Por desgracia, estas enfermedades tienen otros efectos recíprocos desastrosos que ya, tanto como la apnea obstructiva del sueño, generando una diabetes tipo 2, incrementando un riesgo altísimo de sufrir un infarto o un derrame cerebral o un accidente cerebrovascular o una trombosis. Esa combinación tan peligrosa entre apnea del sueño y diabetes está preparando el camino para un infarto. Está preparando el camino para un accidente cerebrovascular. Está preparando el camino para una trombosis. Los riesgos de sufrir una cardiopatía se duplican drásticamente cuando dormimos con la boca abierta y de ñapa roncamos. Deberíamos de preguntarnos en esta tarde, ¿qué pasa si no se trata la apnea del sueño? ¿Qué pasa si yo sigo de terco durmiendo con la boca abierta y roncando? Pues esa apnea obstructiva del sueño no tratada va a empeorar su problema cardiovascular.
va a aumentar las arritmias cardíacas, va a generar mayor insuficiencia cardíaca y usted está listo, preparado para un ataque cardíaco. Inmediatamente usted está dando todos los elementos. Ahora, fuera de que debo colocarme el micropor, debo acostarme temprano, debo hacer ejercicio, estos otros tips que vamos a ver nos van a ayudar a que la apnea del sueño se pueda revertir. Por ejemplo, no tomar ninguna bebida alcohólica ni medicamentos que relajan el sistema nervioso como los sedantes. Ellos van a hacer que se agrave la apnea del sueño. Cuando tenemos una dieta vegetariana, lo más saludable y natural posible, sin grasas de origen animal, sin aceites refinados, sin aceites saturados, sin omega 6 en grandes cantidades, sin ultraprocesados, nos va a garantizar pues que mantengamos un peso equilibrado. Es decir, cuando yo tengo una obesidad mórbida, especialmente si hay una obesidad abdominal muy abundante, pues está también relacionada. Muchas de las personas que tienen una obesidad, pues tienen tendencia a roncar y a dormir con la boca abierta. Cuando dejamos el hábito de fumar y ser fumadores pasivos, entonces la apnea del sueño se va a revertir. Cuando yo tengo una muy buena postura en el momento de ir a dormir, la apnea del sueño se va a revertir. Es decir, cuando mi colchón es un colchón semiortopédico sano, nosotros diríamos de cada entre 7 y 10 años cambiar de colchón. Un buen colchón va a garantizar un buen descanso. Y les dejo este pequeño tip que lo vamos a ver en otro apartado, y es cómo influye la cabecera, es decir, que yo recueste mi cabeza hacia el norte y no al sur, ni al oriente, ni al occidente. Deberíamos, en el momento de acostarnos a dormir, que la cabecera estuviese hacia el norte, es decir, mi almohada hacia el norte, y ahí voy a recostar mi cabeza y vamos a ver cómo todas estas corrientes telúricas, estos geopatógenos y estas líneas de Hartmann no van a hacernos daño en el patrón del sueño, que es fundamental en la restauración del cuerpo. Cuando yo hago el hábito de hacer ejercicio al aire libre, así sean 10 minutos, 20 minutos, media hora, y si lo pudiéramos hacer descalzos para recibir esos beneficios de los rayos infrarrojos, recuerden que el primer gran beneficio es, gracias a los infrarrojos, que me desinflamo, que bajo el nivel de cortisol, bajo el nivel de estrés, que fortalezco mis mitocondrias. Es decir, ya no va a tener una disfunción mitocondrial y voy a estar bien. Un ejercicio muy bueno para aquellas personas que tienen apnea del sueño es: compre diferentes tipos de bombas o globos de diferentes tamaños y haga el hábito 10 minutos todos los días, 2 veces al día, inflar globos de diferentes tamaños. Eso va a garantizar que cuando usted inflama, cuando usted inhala, exhala, sostiene, inflama, exhala, sostiene, el diafragma, ese músculo se fortalece. Cuando yo voy a inhalar, el diafragma sube, ensancha la caja torácica, esos pulmones se llenan de oxígeno y la apnea del sueño lenta y progresivamente, pero de una manera segura, va desapareciendo. 2 cositas en estos minutos que nos restan que nos van a ayudar a tener una muy buena ventilación. Vamos a revertir la apnea del sueño
y es que hagamos el hábito de tomarnos al menos 2 litros de agua de este cóctel que es para la apnea del sueño. Entonces quiero que se imaginen en la noche que ustedes tienen una olla, ojalá es de vidrio, ojalá es de acero inoxidable, no de aluminio, no de teflón, sino o acero inoxidable o vidrio. Y entonces le vamos a echar un puñado de manzanilla a esos 3 litros de agua, un puñado de balsamina, un puñado de salvia, un puñado de romero, un puñadito pequeño de canela ceilán y lo tapamos una vez más en la noche, antes de acostarme. Digamos que a las 7 de la noche. Entonces tengo una olla con 3 litros de agua. Voy a echarle estas plantas que tienen la capacidad de curar la diabetes, bajar los niveles de azúcar, de tal manera que en la mañana pues estemos bien. Manzanilla, un puñado de manzanilla, un puñado de balsamina, un puñado de salvia, un puñado de romero, un puñado de canela ceilán. Lo tapo y me voy a dormir. En la mañana, mientras estoy haciendo el desayuno, lo pongo a hervir a fuego lento. Tan pronto suelte el hervor, lo dejo entre 5 y 6 minutos, máximo 7 minutos. Ya pasaron los 7 minutos, lo apago. Cuando esté tibio, lo voy a colar. Lo que quedó en el colador, lo voy a echar en otro litro de agua y lo voy a poner a hervir a fuego lento. Lo mismo, soltó el hervor, lo dejo entre 3, 6 minutos, máximo 7 minutos. Nuevamente lo cuelo, ya lo que quedó en el colador, ya todos los principios activos quedaron en el agua, ya lo boto, pero ahora uno las 2 aguas. El agua aquí de 3 litros y la del otro litro de haber recocido esas plantas. Entonces ya tengo 4 litros de agua. La mantengo en la nevera y entonces me voy a tomar un vaso de esa agua cada hora con una pizquita de sal y un poquito de limón. Cada hora, teniendo siempre claro, recuerden, que una hora antes del desayuno, una hora antes del almuerzo, si usted tiene el hábito de cenar, una hora antes de la cena, voy a parar la ingesta de este cóctel antidiabético y antiapnea. Reinicio una hora después del desayuno, una hora después del almuerzo, una hora después de la cena, teniendo en mente que el ideal es que esa bebida me la voy a tomar de 5 de la mañana a 5 de la tarde, lo que usted alcance a tomar. Si usted se alcanzó a tomar 2 litros, ¡qué maravilla! Porque recuerden que cuando yo hidrato todo mi cuerpo, él está en un equilibrio homeostático permanente, está funcionando bien. Recuerden que si tú hicieras un agua de panela y te quedara redulce, ¿cómo solucionarías el problema? Exacto, lo que estás pensando, le agregarías agua. Entonces lo mismo, cada hora le voy a dar un vaso de agua a mi cuerpo para que esos niveles de glucosa se empiecen a diluir y para que esa glucosa, cuando la hormona toque a la puerta de la célula, pueda ingresar. Más adelante vamos a ver unos mecanismos sencillos de cómo el cuerpo, para dejar ingresar la glucosa a la célula, esa glucosa debe estar acompañada de sodio. Eso lo vamos a ver despacio. Por eso la importancia de hidratarnos con sal marina, con electrolitos. Para aquellas enfermedades ya crónicas de muchos años de apnea, de diabetes, sería bueno que incorporáramos en nuestra alimentación el citrato de magnesio, el complejo B100, el cromo, la betaína, etc. Son bioreguladores del metabolismo de la glucosa. Repito, el citrato de magnesio, el complejo B100, el cromo y la betaína. Cuando hablemos de diabetes de una manera ya específica, voy a recordarles esos nutracéuticos antidiabéticos. Vamos a darle gracias a Dios porque estoy seguro que usted ha recordado muchas cosas de las aprendidas en los talleres y que ya viene poniendo en práctica.
Padre, gracias una vez más, porque en esta tarde nos has recordado lo aprendido y has afirmado lo que venimos haciendo en nuestro estilo de vida, hábitos y alimentación. Danos tu bendición y tu compañía, lo rogamos en el nombre de Jesús. Amén.